Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba instituisaun PNTL hamutuk 46.000 pasa iha diskusaun espesialidade ho votus a favór 45. Segunda-feira ne'e, Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ne'ebé aloka ba instituisaun seguransa ho montante 46.000. Proposta orsamentu hamutuk 46.000 ne'e fahe ba kategoria saláriu i vensimentu iha 39.000, ba bense servisu iha 6.000, transferénsia públika hamutuk 141, enkuantu ba kapitál menór ho kapitál dezenvolvimentu mamuk. Husi dotasaun orsamentu ne'e, deputadu propoin husi bankada KHUNTO aprezenta proposta alterasaun ida ne'ebé husu atu aumenta adisionál orsamentu ho montante 1.500 ba instituisaun PNTL. Nune'e bele responde ba ekonomia família ne'ebé sufisiente, kontribui ba prestasaun servisu ne'ebé adekuadu hodi garantia seguransa interna. Enkuantu orsamentu ho montante 1.700 hodi garantia estabilidade servisu operasionál diariamente ne'ebé adekuadu iha territóriu Timor-Leste. Ho 1.600 hodi fortalese konsolidasaun kompleta númeru ekipamentu materiais hodi fasilita servisu operasionál. Portantu, Parlamentu Nasionál kontinua avansa ba votasaun ba orsamentu instituisaun PNTL nian ho montante 46.000 ne'ebé pasa iha faze espesialidade ho votus a favór 45, kontra 0 ho abstensaun 18. Reportajen Emília Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.